ထိုင်ရတာအဲ့လိုအနေကျခန္ဓာကိုယ်ကလေးကျရင်ပင်မမီတော့ဒုနာခန္ဓာဖြစ်ရင်ထိုင်ခုံလေးနဲ့ဟိုးပဲတောင်းမှာကပ်ပြီးတော့လေနာခွင့်ရှိတယ်เนาะတရားလည်းအဲ့လိုထိုင်ခွင့်ပြုပါလေဒီကကတော့အတိနဲ့အတိညာပေါ့တမာဒိဋ္ဌိညာဒါတို့ဘုရေးမကြည့်ဘူးလားရေးကြည့်တယ်ဩမယုံမသေးတော့မဟုတ်ပါဘူး ကျမ်းမာရေးရလဲခွန်ကြီးလိုမြောက်လားရတယ်အဲ့ဒီလိုလဲတတိထားလို့ရနော်မိမိတို့တရားထိုင်တဲ့အခါမှာခန္ဓာကိုယ်ကတော်တော်လေးပြင်းမှန်းတယ်ပေါ့ဒီခါတည်းမှာသိဝရလာလဲရှိတယ်ဒုတာနာလာရှိတယ်ဒီလိုခါမျိုးမှဆိုရင်တော့ဟိုနယံဘေးတွေကပ်ပြီးတော့ထိုင်ခုံနဲ့တရားနာခွင့်တရားအားထုတ်ခွင့်လဲခွန်ကြီးတို့ကပေးပါတယ် တို့ယောဂီတွေကလည်းအဲ့ဒါတွေကိုလည်းနားလည်ပေးရမယ်မှန်ရလားဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ဓမ္မသာလရင်တရားအထုတ်တဲ့အစွမ်းအကျိုးများမယ်တဲ့နောက်တစ်ခုကဘုန်းကြီးတို့ယနေ့ဉာဏ်နဲ့မျောချွင်ယောဂီတော်ရှင်တို့ကိုစွမ်းခဲ့ပွဲအာဟာရဆက်ကကြတဲ့သူတော်ကောင်းပါသနေတာကုသိုလ်ရှင်ကိုယဟန္တာယကအကြီးဖြစ်တဲ့ ဘုန်းကြီးတို့ရဟန္တာကလည်းကမ္မများဖြစ်ကြတဲ့ဥတောင်းစိန်တော်ဦးရေမိသားစုကမွန်းစောနာရကုနေရွှန်းကုသိုလ်ရှင်များမှာလည်းယန္တာယိကတာယိကမ္မများဖြစ်ကြတော့ဥတန်းရွှေတော်ကင်ဝင်းရွှေမိသားစုဖြူမြုပ်နာရကုကနဖက်မိဘဤစုမူသားရွေဥထုံးမြင့်တော်သိဟံတာမောင်သူရိမ်မေမိသားစုမန္တလေးမြုပ်ဦးကြည်ဧဒေါ်လာဦးမိသားစုရွာရန်ချေ ဟာဘုန်းကြီးကတော့လူရှင်လေးများတာထောပေါ်လို့တော့သွားမတွက်နဲ့နော်ဘာလို့တော့ဆိုတော့တရားကိုနှစ်သိန်းနှုံးနဲ့ဆိုရင်တော့ဘုန်းကြီးတော့ထောပဲလို့မတွက်နဲ့အဲ့ဒီလိုမဟုတ်ဘူးအာရမလူရှင်များတာကိုယ်တကာတကာမှဆိုတော့မသိထားဘူးအကျိုးကလည်းနဝကမ္မလေး၅000လေးနဲ့ဆုံးကပ်ရစေဆိုအေးအေးအေးအရှင်ပြေကိုကရရမပေးရဘူးသူတို့လူရှင်တဲ့ရက်ကိုကောက်ထိုးလိုက်တာဒီဘုန်းကြီးကပတ်စံရအသိတဘောကောင်းတယ်မှန်ရလား ခန္ဓာကအလူကံဘောပကလိုပဲငါးချက်လဲလက်ခံတယ်တစ်ဆောင်လဲလက်ခံတယ်ငါးဆယ်လဲလက်ခံတယ်ငါးရလဲလက်ခံတယ်တဲ့အခုလဲအဲ့ဒီလိုဖြစ်နေပြီဘာပဲပြောပြောဘုန်းကြီးတို့ကကုသိုလ်တိုးအောင်လုပ်ပေးတာပါဘာတိုးအောင်ကုသိုလ်ပါနောက်တစ်ခုကြတော့ယောဂီညာညာဖုံးရအောင်ပါပါလေဟုတ်တယ်ဘုန်းကြီးတို့ကယောဂီကိုသိပြီးတော့ကောင်းကောင်းမှုပုံစံ ဘောမအလူချင်းအဒီဘုတ်ကမသည့်အလူမွေအနေနဲ့အာယုံမှာ၂သိန်း၄ဆွမ်းမှာ၃သိန်းကဲဒီ၅သိန်းနဲ့ယောဂီရယောဂီနဲ့သံဃာပေါင်းလိုက်ရင်၁၀၀နဲ့၃၀ရှိတယ်လောလောဆယ်ဟောဝိယဝဇ္ဇကငါးဆယ်လောက်ရှိတော့တဏီကုံဘယ်လိုလိုကြွေးမလဲရမလားလွယ်ရလားလွယ်ဘူးသုံးဟောကင်းဟောရှုမုံဟောရေခဲမုံဟောဆိုတော့မရဘူး အဲ့တော့ဘုန်းကြီးကဖာဖာဒေဒေ၂000နဲ့ဆုံးကတ်ရှင်တော့အင်းထွဲ့ကွာ၃000နဲ့ဆုံးကတ်ရှင်တော့အင်းထွဲ့ကွာအဲ့ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ဖာမင်းပြောပြောလေအလူရှင်တွေလဲကုသိုလ်ရနောက်တစ်ခုဘုန်းကြီးကိုမသည့်အလူရှင်တွေပေးထားတာကကိုယ်အိတ်တည်းကဖာကြီးပဲဖာကြီးပဲလေဟုတ်တယ်ဆုံးတကမသည့်တွေအကုန်လုံးကဘုန်းကြီးယဟန်တကတကမတွေဆိုတော့ဘယ်အိတ်တည်းကဖာတော့ကိုယ်အိတ်တည်းကဖာဆိုတော့ဘ
thâu lùi ra là bó. Thầy ông phụ nhìn nhà ngạc. Tôi ở nhà ngạc xuống à hà ra sắc gạc lưu đá nè khá mà. Ở lưu lì tu là nhé, phụ nhìn vào bà lâu đông sửa dì kế mông đi thê à đi. Nào đặc hú, ế đà đi gạc lưu xin bó yên lê bó tử lưu mô bó tử lưu đi ô sư thê gạc đi quán chê. Vì lưu xin nhé, phụ nhìn vào bà lâu đông. Ồ, ta mà nì nè xuống nhé, hên lì tắc khoa lạc bè nhạc. Hồ á ngã đông tất tên lào sao thê lại lưu xin nhé. À ra xuống nì nè, năm nhu tông nhu mô khô hà bù lá. Ê nào đặc hú phụ nhà lì mô yên khá lê mô chú ý xin. Ấn tốc lê mô chú ý xin, mai nhà lạ. Bà miên lô đông sổ đó. Tụng nhá ngô lê ấp dê mà biểu vụ phụ nhà đi mà lâu đào biểu bà lạ nó. Tụi ơn kì đô mô yên khá bè đô mà xa hụt mô xin xa nè bè đô mà mô chú ý. Nào đặc hú Ấn tốc khao xoay Ấn tốc đi khao xoay chô đi bè đô mà mô chú ý. Xuân nè à hà ra nè bè biểu chú ý mà. Bà miên lô lê sổ tu hạ bô mì đô yô kì vụ khó á tu xì đế. Chẳng mà gì lệp xí xí đế, tài giá lệp tết xí đế. Mùa yên hà đi hòa đi chúi đó bà phía lưu đồng, xem nhá yế chúi lại bà lạ lực.
chui đó biết tận nào đâu mà đã vụ ác sát luôn này yoga suy nghĩ tôi chẳng đi sờ lá để giàu quá mày mày à la ê phong như đôi yoga ở đây áp hết đất sĩ chân à anh đã mất đất sĩ chân ba ba lê ê mỗi anh khán này ở đâu miếng miếng sai về ở đây miếng hoa mà ai làm được ai làm chui à vụ lục phong như tiền nhà thà là mày à la ai làm bám mà chui vụ son này à ha ra đi nè nuôi ra đi về phong như cả cô đơn cả mà đi xuống lắc hàm mà đấy em mới đang lấy Jesus để mà đấy giang đơn cả mà đi con nó mà ít cái gì đã lâu bây giờ đơn mai đã về lâu nó về rồi đó bà các bạn này quen em làm nhiều điểm thì lô liên các bì ba xuống đó lắc hàm bì đã về từ lúc ở công cái chuyện này phong như bì một cặp ai đó bà chỉ lô đó xuống đó yếu kỳ của chết lớn lô đấy bà chết lớn lô đó anh phụ nhi lo mà chỉ lo lưu chém nhám nhám lắc hàn là yogi xin lòng rồi là anh lo về phong cha là mẹ già đó bị u ba già đó là cái đa cái đó phụ nhi đó đa cái đó mà nhám ta tha quá ông phụ nhi à cho bia là đi đó đi nè ti ya sa kho mẹ số đó phụ nhi nhám sa bia với anh này bạn sang gần ní mà họ đoạt được tu ba đa tu tan ta yết sao nè tu ba con gì ba đã đuổi nó lâu xẹt ba ba đi tu ba đa ở đây tu ba đa tu tăng của sĩ gan bị đó ông nhị nhà cả yogi nhà của chuyện qua ông trong đền sâu mà bị bà mẹ ở đây đi đến anh nông cơ bản của ông nhị nó các anh cho chú già đó nhà gì mua nhà nhà mà nằm về bây giờ về số yên ship sha mẹ kin nay bàn wen padia ba li e dia a thout de poko em đa ma a yee chi de chao nya li ba di dia de tana ro ngo phong nhi ro mya swa ba ya ba ma ho ke de le lo me yin man la min do ye u yin ku ti na yong in yin so ma và đây nếp mà sang căn đi alo về lu mà bây giờ mà đây nếp mà sang căn đi alo để đi đâu nhớ cho bây giờ mà đây nếp mà cả bé chơi sama lê solo chơi mô tàu nhà mà đây nếp mà sang về nhà mà đâu nhà bên này gì đó hả nhà bên này gì đó sau này về gì đó là nhà bên này đó nhà bên này đó sau này về gì đó là sân này là bên này gì đó đi lên nhà mà quay đi để giá đã phụ làm sinh sản nào mai là mình ấy sau này là nè sân này chỉ cả ấy là mình đẹp bài nè sân này là nè nhà sau này là ba bài nữa nhà này bài học bị là, ấy rồi nhà sau này nhà này bị đó nhà sân này yếu nhà bài mai à là, ấy rồi nhà này nè nhà mà suy nhà nó ở đây là sa bị yao tôn bài gì, mình nói bài gì, ấy rồi nhà bài của sau này nhà này mình nói sau này thì biến đổi nhà bên này gì đó, sân này yếu tôn số sẽ lại nhé, ta số mà bên này đó. Lê tông lý bà lưu sao này chứ mà đâu mà lê ấy đó lê tông lý sân nè ấy đi đó tu đó ngọn nè nhà nè sau này nhà nè bì đó nhà xe này thì gù ấy đó gù bà thà mà nhàn lô khó đè bà nhàn lô khó đè hầu hì nhà xe này nhà nè bì đó mà nè nà này thì gù tăng cầu nhàn lô khó đè bà yàn lô khó rồi. Hầu mì, mình nè nà nà yà nè bì đó, mình nè sao nà yì chì gù đó, mù tàu yàn lô khó rồi. Bà yàn lô khó? Hầu mì, bà mì lô đi nhìn tàu yàn hù, bió bia yà tà đông xuôi. Bà yàn đi tà yà gù, khó đà gà, mẹ xoá bà yàn đi, mù tàu yàn mà bà rì lì bàn xà mà. Bè yàn mà đâu? Ê mình nè nãy nay giờ này sau này giờ mà ai cả bơi này bằng sao đi đi ăn đồ bên nãy mà họ đã đâu đồ mì lô xin
nhà xe này ra để bị đổ mà nè nà này đi lấy này ở tuổi mà phải ra cả khó mai là chỉ sẽ phải ra bên này bạn sang khăn đi đến tu bà đã đâu đàn gì cũ nhà xóa phải ra bên này bạn sang khăn đi mà họ bị nghe đấy thầy ông muốn được thì anh đã chỉ so lại với liên can tôm mì bông đại ta đông đại về chỗ đại thì lưu na lưu bia mà ta đã qua gù khi mà đông đủ phòng cũng đủ tiền sang bộ bì ca qua lý sẽ ngã ta cả sẽ sống biết chuyện gì nhà lý sẽ xin nó có lẽ về nằm là đây xa này mà dù cứ để na dù yên nhiên sau này cả sau là biết yên ngàn đi về xem như nấy vô san đó mù thì vô sự bao lâu cho đã gô rồi để đại mộ hồi nhà này đồ đạc đồ cái mà yêu cái đồ xin đồ anh đã yêu mi cô ya cô quê ya sĩ ga ya Adu lang adu ma chin na mu di miya swa miya chin guro miya di ma nagare daya nong hu ka song la bhe bodha hu ni ma dami nyuda shwe nya ikan ya mi de nao cha ni dhamma shiro nyi dwe go le le bhi do di khan ghe ra kota la dai ma la dai sa bhya de tai nyi bhi nghe adwe dwe ne En a bia chào đam yaman nesche tanda ra kai a lem ya swallow konya dong sen da bong da da wa so ya tana duima ya chindi ne li se ne ngawa tay nai banawa tay nai e dagaro sam yo di dana yo bo ဒါကရကမယောဂိတရောရှင်တို့နားလေအောင်ဟောရမယ်ဆိုရင်တော့45လုံးလုံးပဏ္ဏနေလုံးလုံး45လုံးလေးစနေငါးနေလုံးလုံးမြတ်ဗုဒ္ဓသည်နဲ့ဤလူနတ်ပြမသတ္တဝါတို့ဘုဒ္ဓမောတိယံမုဒ္ဓမောတိယံသိနောတာရိယံလို့ ấy đi lo miếng xoa bây giờ quên đi nhá, nãy ta qua đó bỏ mà phải làm mà không bỏ bu, bà đã mi phi sinh cả là ta mới nhá, đâu ngã đây ngã nó lâu mù mi đó, suy ở xem mà khai như vậy, ở bên này bà đã mi phi cái đã cả, bồ đề mở đi nhá, bồ đề ngắm miếng xoa bây giờ lâu lại nhá, nãy phải làm phi khai để xả lì phi đi đó luôn. Bồ đề yến lu na phiền ma na đa hoa đuôi gu lê đâu cả tâm bồ đề yến ni đô đa khó nhã thế sa li ba gun ti ao nga hô mê tôn đề mê sâu ma mê chiên tông si mê lu ở đi lu miếng xoa phải áp sức kệ ba đề bồ đề yến mâu đô mô đề yến mâu đô ngã bây giờ lòng lấy anh bây giờ phi đồ mù để ác khả giả hiện đó hệ ô vi sa quen gì na vi sa quen gì ti vi sa quen gì để người ấy ta lấy xem giấy ta tu ra nghe ở đời đời đó sinh ra đâu cả hồn tâm nhà đồ mà ngã bây giờ sinh cô đó nhà lo nhà quen si ta lo nhà xóa đó luôn nắp nhà mang ta đâu ăn đủ đồ vui lệ ấy lo về đâu cả nhàn suê anh đã phụ đam nhàn đủ lo nhau quen nhà ba sì lo ấy lo sẽ đến na na mệt đã anh đã karu na anh đã rồi cô paramim sĩ gai gan đi sa lo phải áp sĩ đi đại ông phải đi ban san đi đại ông tha ghê để sĩ đến na tây no ta đi ăn ngã bây giờ lòng lấy anh em bây giờ sẽ ngã sinh ngã cạn nát ta mới nhà mà đi hè lũ bông na bông bia mà bông nè à bé lì bông na bia sao ta đông sẽ đa bông ở đi lô ghi lê ta hô ca ma hô vi ba ca hô vui nhị đông ba ca đi lô miao bi đô mà vui ya âm âm mà na ya âm âm mà ti ya âm âm miên đi bang lô khổ đi
Nên đi tu khả parame nấy bàn gỗ Yá sĩ khu miau đoá tà lô Lưu nà bia mà nà đà hoà rùi Mìa xoá thuê nùi đô gô lê Nấy bàn sà khá yáu áo ngà bô sáu mê Khu miau lô miau sĩ mê lô Ở đi lô bà mìa xoá lòng lê yà bà hoà gà sá bí đô Bà rây nấy bàn sàn lý tài áo nê Đà mà mô yên bà rây nấy bàn sàn đoá đô lê Nau la ta da na chien li dai ong phien chi ma do ma karuna se da na ananda metta ananda tham vi do lu na pya ma tattawa dui ko ke ten do mu khe ba de man ya la e baya phit de chai ma so yin le chi daya na si so la ywan li ka thong mi bong dai ta taung dai we Chúa đại tỷ lưu na lưu biên mạng tất đạo hoa đô Khi mà tông đô phong cú đô biên sông bố mỹ kháng đệ Lưu na biên mạng tất đạo hoa đô ngô A bà mạ đê na bê gà vê ta mạ đê ta Chúa ta đô mạ mê chá nè nô nê Sa yá đà bê gà vê mạ bà mạ đà đà Ta yá án thô mù á lâu gô lê tên đô lâu chá Tu vô mê Aduvame Sivitan Duvame Maranam Ne Tinshintaro Yajitate Hori Khanako Jiti Ovegale Malobhu Navegale Malobhu Tevegale Malobhu Anashimudo Tinshintaro Matishabhu Ne Tevogaro Tishare Mayala Anibyoye Anashimusura Khai mê đê đê bó tát đi mê sĩ vũ Ê tê lôn quê biáo phú gà rô Khai mê tát đi đê bó sĩ đê Rô chào mô lô Lúc chê lá lê mô mô nà mô tì yà mê lô Nà bí đô lê mô mô nà mô tì yà mê lô Khá nà sĩ đê mê tát tà hoa đi Ô bí nà bí tì bí gà lô nà yà lá Lô nà mô Ê lô ô bí nà bí tì bí gà mê lô đê tát tà hoa đi Bà hoa khá nà gà ô nà tê mà lọt đà lô Thì gà nà mà xuân gà nì rè kì lì tà Âm mô ngà thà tê gà lè nè nè lì mhò bù nè Đoà rà xào bìa gà Âm yê đà nô xoà huyên yào bì đò thong loa tà chua Tôn càn thua nì đè Mà yà là Ê khá nà yà chì đà lè Hồi nhà lè đô tử rò gà nô yè khá nà gù bìa chì đò Mà ô mẹ khá nà là ô mẹ khá nà là Nà mẹ khá nà la, nà mẹ khá nà la Mà tê mì khá nà la, tê mì khá nà la Ê đó, ô nà tê dù đề, đi khá nà yá tà lô Đi khá nà rè mà bà sĩ tà lê Nhà sĩ bà gà chua nà yên đề, lô bà Đô nà mô hà sá bà rè kì lì tà rì Nà lè yà kô sê Đi đó là sá bà gà nè bì đô lê Kỳ lê ta, amma kỳ lê ta, amma ông bếch tê nê Amye đàn yô sĩ vi đọc thoa nài bù lạ Thoa nài nê, kỳ lê ta bia bia đi Bài giang lê lô mê yên mê sĩ, a bia ngã sinh a yông nê sông yên Ê ra tù lô gào nê, a thê mà sĩ đê kỳ lê ta nô xoa vi đọc tè chọa lạ Ê ra rin tè chọa lạ đê gà chá rô mê sĩ nà nà lê yàng gô sinh gà nê kỳ lê ta rin tè tè chọa lạ đê khá chá bia nô lê Ê tàn tà ra mà mà bíu mì đà rì gô bíu mê Mà bíu mì tè nà rùi gô bíu mì mê Mà chèm mì tè nà rùi gô chèm mì đô Kà yà đu sà rai mà bíu bù lạ Vá sì đu sà rai mà bíu bù lạ Mà nô đu sà rai mà bíu bù lạ Ê đi lô mà ngóng đè chèm sì à thùi gô bíu à sô À lâu à ngài nì gô Bây bây nai nai xô xô mê mê nê nê tất đẹp dư lâu nhìn nê Phải ám nhá xóa cả Kà mê ngây đá kà mà rá tà Kà mê tu á đi mô xí tà Nà rá bà bà ní kà tà hoa nà U bà bê sàn đi đâu kà đê nê Ê rì tà tà hoa gà u vi nà vi tư vi gà mê lô tò tà lô A bê vi gà lê lô mẹ phụ lô yê là Mà lùi bú, đá yáu mù lù xì xì rô mẹ mẹ sâu mà đẹp Khá nà yá là rà, á bê hoán xà mập xì xì nè
มาเยล่ะมาเยล่ะเอ้กานายะละเนี่ยอุเซนโนเนี่ยอุเซนโนตรองกองโนตรุยมาอเปวันสาอภิเษกขันธ์เนี่ยอเปอั่วสุสงนาเนี่ยดีขานามาဖြစ်เนี่ยဟုတ်ပြီလားဒီတော့ปัญญาจิตตรีภิเษกเลยโดยได้มั้ยตรองกองนี่ก็ตรีไปတော့โตตรอเส้นญาณเนี่ยพ่อนี่တို့ตรุยมาดีขานาကိုอะยิงขันธ์ပြီးတော့อาตองคนไซเนี่ย tôi lo gắng ở trên đi trên đâu mẹ suy nghĩ đi về đâu cả mà lo này mù là lo đoạn này nè phải làm như sao cả ở đây luôn lo bộ ấy à mẹ mang cam bị đó ở đây này khán là tìm mẹ nè sinh cha mẹ yêu con nè sinh à đó sẽ ba bị nè sinh mà số năm bị bởi nơi bạn sanh vô nhà này lý này đã mang về năm nay alo lão mà đạo mà bồ đà mía xóa đi để huynh đệ tất tạ hòa độ được thì tân an nấu các bạn của chú sĩ mẹ rồi mà đón tiền đoạ bù là mà họ già đoạ bù là mà sâu mà đoạ bù là sâu mà đoạ đấy đi đâu mía xóa mía đi mà đừng có để tây an lý sẽ sức khu cái sâu là sanh sanh lý nhân đi bỏ mà đến đây bạn sanh nào cái đó là gì đi mày là ở qua đó có thông là thế sanh lý nhân đi nhớ đi xin lắm mà nhớ cho bây giờ bảo vệ nhớ đi cứ đi nay ông ngủ cho bây giờ anh nhớ mẹ nó bên cha mà bố đã cả em bắt đầu bên má đi bi bây giờ lấy từ đó bây giờ thì quan đồ la bây giờ khi gì em bắt đầu quỳ để nay ăn đi bảo vệ nhớ đi bây giờ cứ đi nay ông ở nhà là nhà hay cả em đang bám mi chém mà hay cả nhắm chân để xây nhà vô đại thì cũng đi nay ông anh nhân sùng giao đồ xin anh na na này nấu bà cụ ngã bây giờ khán à đông long lên mày quê hay cả khán à cụ bê man đi đi đâu nhớ đâu nhớ giờ tới anh sang cả lên lên đi lấy ông miếng rau mà chén tay này bi này anh em này xí cả đoạt giao xí đoạt bi giờ này nhà lom giao lụ mỗi năm nhà xây nhà nhà bảo đảm nhà xóa bởi nơi bạn xa mẹ lộ đi ta đến đi à lưu nát nhà mà ta đã hòa đôi giờ tông sẽ đa bố ô ô chè châu ảo ở cầu nhau xị toàn ấy đi lời giáo chi toàn là ta đến sang ai lùi cụ giáo chi đi để xây nhà là ta mà nhà mà bảo đảm nhà xóa cả em bắt đầu bên mang lộ nhà đi sau xây mà anh em đại gì mà bây giờ em bắt đầu bên mang lộ để quê cha má gì đi cả lên nhám xin, quan đó đi cả lên để biết biết đó. Bây mà xin để khai na đấu cả của ngã bây giờ này, mình làm nhau này cái mà khai ra là về quê, ta yêu một lúc. Ngã bây giờ thì ngã ta cái na, khai na vậy anh nhảy ra cái gì vậy ông xin, anh nhảy mình cha má nhau vậy đồ u gang chiu bây giờ lấy ra nên đóng xin. Nào sông lê liang đồ mù ông mê lụ Phải ám nhá xoá ế đi lụ mây này đồ xuyên án nà nà gà lê Phải ám nhá xoá tà rên tông bụ Ế đà gà rên bó tà lôn đồ xa bê bì đồ Phải ám nhá xoá gà ế đi mà tà rên tông bì đồ Phải á đi Tì á đà mà nà lông tuyên tà ní bió yê ní đô đà Ế đồ phải á đi tà mà bạc Gà rù nà tà mà đà xa nà tà mà bạc Phải là tà mà bạc ở đây lo sáng giờ để tâm ma bắt ta khu vực quên sáng bây giờ phải ra cả sinh viên là lâu quên bây giờ đi đấy đi lâu đi đấy cả giờ đó tăng cao nhà xây lâu mà để xây lâu mà tăng cao nhà tăng cao nhà nhà này sẽ nhà xây này lâu xa bộ xây này lâu nhà mà cứ đi nay ông đi nhỉ mà giao đi ra cả lề tu pada parabai de ari parabai name ga baro tu pada parabai tu mara parabai ga tu shin sa lai da he din ne mo taw yan ma myat swa baya parai nibban san me di baya parai nibban san twa lo shin yan nga ye na long ta re ma tan daya rui win ni da ko ma phie shin nai me phie twa me ở đó nó lâu nay đấy mà xin đi đấy, ta này nhà người cô, bố đã miết xoa cô, ngã tâm mi mê luôn. Thì lỗ ngã gì, ta lỗ ngã lâu nay mà lại đi bố đã miết xoa cả lối nhỉ, cha này lùi ngã ta này nhà cô, xin bế này bộ mà lùi cô.
ấy đi đâu nhau mà lo ngã cô đây hỏi gì nhà đối xin xây cú bao đệ ở đây phải ăn trả giàu quá mẹ lo số bị đó tháng nào nhà giàu đệ xây mà cứ bận đã bận bay cả lệ phải ăn từ đến đâu nhà cũng đi nào yếu anh nhân số một ấy đi cô ấy giàu là xin anh nào cả lệ bao hoa cả đi thay bị đó sao đi đó phải ăn bận đi mà sang anh đi rồi bên mẹ đó ở nhà đó lúc nãy giờ mà đến đâu vào đó là vậy, có mà biểu nhà ao so bị đó, trên anh đang đặt cái này, ở bao qua cái sau bị đó là đấy nhá, lưu bộ tôi mà khám luôn. Tại này bên này bên bên cái, xin bên này đi, mình số nhà ra đi, ở đây đủ chuyện công để mua ra đi. Ở đây mà đấy nhá, nãy lưu bia mà đi bỏ, để cho bia mà ra để bỏ cổ đi, là vậy, trên anh đang đặt cái hết, phải áp bên mà đi bị. Mà là nhà này mà tôi nhà này. Bây giờ chỉ có mấy ông la cha này, nhà xóa bây giờ có toa bí đó, lưu lưu bí đó, đi kết sạc bí đó, khả mà bí cha này, bây giờ ý ý tà tà bà rinh này bàn, xa mà chế lụ, xin anh à ngã ế đi đó, nó lông tuân bí đó, bây giờ phú quen tao này lưu đi, nhớ ra bây giờ có tối quen tao này lưu đi cô, ế là bao quả cả này thú bệnh đi, em đang dễ chí để xin cô, mai à là, ế đi mà đố bây đi để xin mà, bà rưu yáo là tà lê lô mê yên tu bát đà bà rà bái sù rà phá yá mà yông chi dê bù tà yá mà yông chi dê bù tà ngá mà yông chi dê bù a yu hà rà a lùi a mà lì xì tu tà nà tà tà nà hô chinh yô ngô tà rè yà hàn tà ngà lè mà hô bù nè a yá rà hà rà a yu lê gô lạ gà chen tàu mì đò bà rà bái a chen gô chen nì lè bò gô nào bên mẹ lo ở đây ba mươi đã khẳng định là nô xóa rồi, tuy nhiên ở yêu hòa ra của ta này làm sinh đi, tính ta này anh em nhớ thọ bây giờ thằng nhớ ông mẹ mẹ lo, tôi cả ở đây lo sống già bây giờ bây giờ thằng yêu la la bố, đi đâu nhớ xe này lâu lâu xe mà, lúc mà là bữa bài gì cả là đồ gỗ đi âm nhạc là, à bao hoa yêu đó bây giờ tôi mẹ số đây cả giờ xin anh đang cả à bao bảy tháng. Nhà vũ đấy, tôi còn mà bê vũ. Bà kinh ta lê, nhà xóa bà gồm bố chênh lộp bà. Thầy ám nhà xóa đi, mô đau yên mà mở rít đầy bà xa nó mà mô lộ xây ám chế, nà nà yì, lê nà yì. Ê đi lào vè bà gián đẹp, tôi quên xì đọ đê. Ê, bà gián mở rít đầy bà xa nó lộ chênh nhà chôn đâu yết tà nà mà xì nì đê yô mà tà nà yà rùi. Áp sĩ xe mà áp sĩ mà bố lô xe anh nà đà yà hàn đô. Á chô nô mưu gù lì. Phúc đà mẹ xoá nè tui quen bí tà nà đô mù bà bà yà lô. Ê đi lô tu bà đà bà đà bà nhì gà nụ ơ nhô nì mưu sâu nè tàu mà mẹ nhà đô lè xe anh nà đà gà. Ê mà đà yì chì lô tu bà đà tui quen bà bíu nảy bú. Bà yàu lè xô đô bà yà mẹ xoá đi ê mà đà bè mang xe yè. Mà giá mì mở rinh đáy bàn sàn lòn đó bù rò mạ mù lù. Thầy á xin đề tui quen mà dù bà đó nè quen lù. Xin anh đà gà ế tì lù tạm nhận đi đế. Tù bà đà bà đà bà nhí gà lè đà dây tàu mạ mì đó. Xin anh đà gồm bió xin anh đà gà tui quen mạ bì. Nà dây tàu mạ mì đó lè xin anh đà gà tui quen mạ bì. Tàu nhí tàu gà tàu mạ đó lè xin anh đà gà tui quen mạ bì. Thì đó mẹ xóa bây giờ gặp bà rinh đáy bà sang ngàn ní nà nà yì lâu ở lù mà. Thì ấu xa của bây giờ gặp chá nì bà nà nà yì lù mà. Nà nà yì lâu về lù rồi đó, mai à là. Ê đi ở lù lâu mà mẹ xóa bây giờ gặp xin an nà nà nè tu bà đà bà rà bái đù. Thì áo gà bây giờ bù xin nè thì áo gà quân quân mà bê bù. Ồ thì áo gà bù xin nè thì áo gà quân quân mà bê bù. Ê đà của mẹ xóa bây giờ gặp chá lâu. Ê ya rè mông mông lè nì rè bà yà mẹ xóa gà à tàn thua bì đọ. Mà lăng à lăng à nàn đà mà tu bà đàng hoà rì nì. Là bà đàng à nàn đà tu bà đọ tà thà gà đàng đà tà nà yà. Mẹ xóa bà yà kà rù nà. Em đàn chì mà. À nàn đà xin đà à nàn đà. Tu bà đăng à bà yà đà mà yào khá sàn tàn đà yà mẹ gô mê lô đê tu bà đà bà rà bà yì gô. Hòa rì nì tàm yè bây bên xe ngà mà à lạ à nà đà yì mà tè mù hê
mà ta miền này qua anana anana tu ba do tu ba da para bai ji go tadanga ranga baya shin guro myaji a tadana ya phu myin shin ga labadan labadu ya kwen pe bo ya kwen pe lai ba ananda idi ido bhagava thong loka thot tin baya shin di avosha cao xoa mà đuôi mây sù đỏ mùng ghé ba bì đất đi ê anana yết tam nhân giác ngộ ê ya đệ bồ mông lê ni đệ nhã xoa bây giờ cả ananda mà tam nhân nè tu mà ra bờ bãi gì ngã bây giờ ta nè ya đi mê lù đệ ở chỗ nào bây giờ nó lâu nay mà bây nay bạn sang cái này đi bộ gu ở chỗ này ya mẹ phụ ya ông ngã bây giờ ya hôm ấy lù bây giờ nhã xoa đi lù say tham tham bù la ê chim mà đệ mẹ đã ananda đệ mày là cái gì ác đó đi lâu về nhà mà xe này quay đi, nào đi mà, đi lên mà xếp nhà xếp, mai là, ý đại gia mồ đồ đốt rồi ngon đi,